Parliamentary election aputhak Hamren rongsopi along state observer banghini atum nangkahumri. KSA Bokajan District Committee atum District Joint Executive amei kangni. Kevangji MP kele ahut Amarsing Tisso aphan kepahai ponji aputhak Tekelangjun Shakti Kendra atum pen mei kangni. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Lok Sabha kilik aphrang jong mesen pen kepadam lapen keklem kedam aputhak kelang chariji aphan pura West Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi along General Observer Jaideep Mukhopadhyay IAS lapen Police Observer T Uniel Kichu AO APS Hamren nangkahumri mesen angthek kelong. Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao longthom adim along State Observer banghini Hamren rongsopi District Commissioner asai hem anparta EVM, VVPAT kebi strong room heihui adim kahumri padodam. Bangso aphi DC asai hem conference hall along arsikjit alam do-an chingki chingvai padosi thangnat kasiksak kavedetji aphan anparta ingthirjir ingsamjin pen labangso Lok Sabha kilik kepadoji aphan saiphu do-an pen chingki chingvai pado. As we have finalized the electoral roll, that is, on 1st of April 2024, right now we have 2.26 lakhs of electors in both the constituencies. So, our Honorable General Observer Joydeep Mukhopadhyay and Police Observer, they have visited us and they have take stock of what is happening in different cells and also what is happening in my dispersal center and how the commissioning of EVM is going on. They have take stock of this and also they have given us many insights on how we can make the election, conduct of election more efficiently. We had a discussion, he had a discussion with all my cell officials, and he has given us directions on how to do it in a better way. Labangso amei along West Karbi Anglong DC Krishna Barua, ACS Election Officer Arnika Lekthepi lapen Magistrate do-an chetongdunsi mei ardi dojot pen chingvai pon. Anglong ahin penta election aphan preparation dam-ik bomlo, lapen ke nelitum non adhu abang ke polling station ke badik chetlo, lasi non abang ke nelitum total ke 312 polling station doji, lapen ke draft roll, lapen ke final draft roll lahai anta publish ik laplo, lapen ke e-roll lahai anta nelitum recognized political parties atum aphan ke ron-ik thailo. Lasi nelitum ahin pen ke preparation nangji an ke preparation laplo, lapen ke observer atum nangchetong setame, dak nang visit setame thang objection nangve ta ave, lapen ke neli ning chethe ponlo that election abang ke peaceful pensi chepon chengchek ave pensi doji pusi neli ning chethe pon-iklo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Jangmi pu niphai 14 arni, Hidipi ahavar along kedo Dillai alangsun along KSA Bokajan District Committee atum pen patirpi ponsi District Joint Executive Meeting cum Get Together ajaimek dengpon. Labangso amei along KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng pensi mei chepahemphu ponlo. Lapen mei kepha alamthe lapen alohi kepachini pon lake chunbang Desoi Teron pensi apor enlo. Mei along jasemet kachingvai pon lake KSA organization aputhak lapen nonlom political aputhaksi chingki chethan ponlo. Ahin ahin pen kevang branch lapen unit tin pen amethang atum keduk kesung lapen kenangsot kopima kenangji ason an lamthe chepaklang ponlo. KSA BDC meiphu Raju Engleng pen pherangke athengno kepachini pon non kevangji branch lapen unit pen chelang raptoi pen Bokajan angkang an government school along pale dampo. Non nangkeleji MP election ahut mesen abangphu aphan pahaidunpo lapen Parliament along Karbi Anglong arat akar-i Article 244A alamthe paningjedunpo pusi ningje ponlo. Pini labangso get together along nelitum kachingvai pon abang ke lahenlo je, kevangjilang. Non la MP election ahut tame labang ke kadokave tame lake political ba non political. Lalen langdam pusitame arnisi ke monit atum ke la voter ID dolo pulote lake vote pivek nangpo. Apotsi nelitum pini labangso aputhak tame chingvai cherai ponlo je, kevangjilang la kopilo, 6 MP election labangso along abang ke nelitum sitame mesen pen kemesen a-candidate aphansi netum ta vote sitame jokdun pen pehaipo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. MP election ahut BJP a-candidate Amarsing Tisso aphan ke-ongdung a-vote pen kepahaidunji aphan pura local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker ahin pen dode sangse si mei kepado ponbom asonsi Tikelangjun Shakti Kendra atum pen sitame mei kepado pon. Kedamtang Jangmipo niphai 12 arni BJP Korkanthi Mondal Committee atum chepatirpi ponsi amethang asai hem along Shakti Kendra amei kepado pon. BJP Korkanthi Mondal Committee ameiphu Doloi Ingti kachepahemphu pon bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso kachetongdun along Korkanthi constituency along penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun. Mei along Korkanthi constituency penta ke-ongdung a-vote pen BJP MP candidate Amarsing Tisso aphan kepahaidunvekji aphansi Korkanthi constituency keparlo Tikelangjun Shakti Kendra keparlo booth level committee kedo-an atum pen mei pado ponsi rong rup arlo campaign asai keklem kedam ponji aputhak bidi sore chethan pon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Upper Deigrum LP School pathu aklam along Jangmipo chiklo niphai 12 arni APHLC Sixth Schedule awareness lapen mass joining amei mesen pen kepaman pon. Non malom MP election apor nangtebok ong arnivang kaprek kaprek a-party atum methang asong pen kachetoidun MP candidate aphan kepahai ponvekji aphan kaita dode sangse anpinlo. Lasonsi APHLC arat chari asong atum lethot ta Koilamati pen kahelo kilometers 20 sose Inglong ahavar mate Upper Deigrum Lokhiram Rongphar arong along me kedo ahut ongdung amethang methang a-party pen che-osi APHLC arat chari asong along chingbedun tanglo. Labangso amei Upper Deigrum polling station ameiphu Rensing Rongpi lapen chunbang Hemson Taro kechari pon amei along ongdung armu chetongdun. Halapu alohi sarpo aman pen APHLC tiripi amei Law Secretary Samson Teron lapen APHLC Youth Wings kongchunbang Sarsing Bey, Ebrinus Ronghang atum pen chenglok Rengma Community pen Abel Rengma, abarim Nilip Development Block Chairman Timothy Teron atum chetongdunsi Inglong aso akhei aphan lapen ha Ru Semson Singti amang kaheman tekang Hemprek kangthim aphan karjap thip lapen kehang longvek nangji puke la ilitum APHLC arat chari asong henlo pu meipi along penang an aman peng kedo atum ningje pon mate lamthe jai pon rinti. Labangso ahut BJP Nilip Democratic Forum, NDF pen chenglok Congress pen tame methang asong aphan ning kachethe kavedet ajok APHLC arat chari asong along chepa-okdun tanglo. Mei along jasemet kachethan pon ke APHLC pen kachetoidun a-candidate JI Kathar aphan ongdung a-vote pen kepahaidun ra MP pamanvek nangpo, la-ansi ilitum Inglong aso akhei atum akejok van doji puta chethan pon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Non nangkeleji Lok Sabha election kepado ponji along nangli methang anam kesonai a-vote jokji aphrang matha pame pensi jok pon nangji pusi APHLC Bokajan LA Committee atum pen pherangke amei kangni. Jangmipo niphai 13 arni anerlo porphai 3 apor Bokajan Sub Division angkang Lakhijan along All Party Hills Leader Conference APHLC Bokajan LA Committee atum pherangke amei kangni. Non nangkeleji Lok Sabha election kepado ponji along district kethom apharman APHLC arat chari asong pen kachetoidun MP candidate JI Kathar aphan ke-ongdung a-vote kejok pen pehai lonang pusi Law Secretary Central Committee Samson Teron pen lapen ari sangho atum pen pherangke amei along pen than pon. Haladak langlote theklongpo. Inglong aso atum aphan ke ipu hadak ketok di. Kopisi jakong pinangpo, latum aphan autonomy pinangpo. Latum ke Burma chekatjuiji. Konane damjuiji, latum ke Inglong atum chingrumdetji, Inglong aso atum pusi hadak Constituent Assembly debate alongsi ketok. Lapotsi latum ke BJP aphan jakong kipi pulo tangte ultimately itum aphan kachepavir asonsi mandetpo. Lapen apot latum non constitution mate det kekim aron tame kelari aphansi latum chesik. Athema secular pu a-word latum kepavedet pen, kepavedetji aphansi non UCC nang-introduce lo, Uniform Civil Code, One Nation, One Law, One Religion, One Culture pu laso nang-introduce aphansi, nang-introduce kalilo, dak bill anta nangle-etlo, non act kacheplang thupo. Nangli ador kesonai vote pipe aphrang nangli khei longri mo aphi nangli somar, nangli somar atum aphan ning aklong pen matha pamera APHLC aphan vote jok-iknon puta choningri pon. Lasi manghu nangnelo, komane abang jongsi nangtum ke penang ke torchlight si ke-en pute pu nangpamanghu tahai. Seta kalilo. La Government of India pensi netum aphan napit a-symbol abangke nangpipondetlo, kemanghu nangji alam thangta avelo. Pini pen amat chethan chethan pon nangpo pusi neli Karbi Anglong arat, East West lapen Dima Hasao atum aphan tame choningri pon. Vote kejok ahut bang amen pen kejok mate vote kejok aron ateng karkan kedetji lapen non apor Model Code of Conduct ahut kaprek kaprek rat chari asong atum amethang party kachepahaiji aphan rong arat atum aphan tangka poisa pen danglok ason ason government scheme heihui pen kebai asai klem longle, lake Model Code of Conduct aron karkanlo pusi bangso pherangke amei along klardak pen than pon. Me non abangke ilitum ahokpet apun achak asongja si itum kelonglo pusi nanglitum Karbi Anglong, East West lapen NC Hills, Dima Hasao kethe keding atum an, organization atum lapen kachongdat atum lapen boreng keklem atum, contractors atum an tame non apor Karbi lapen Inglong aso arat atum kesung thektik aporlo, apotsi nanglitum tame matha parsik pontha. Sangti Dipen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.